Jak ty na to godasz? Mlecz. O, widzisz, tu masz taki moik, patrz, taki mlecz, no. Tu, no. A tu masz takie mlecze, takie liście, to upa zrywał króliki. Do królików, wiesz jak był mocny. A ten pan, dzień dobry. Dobry. Ten pan na czym jedzie? Na czym on jechał? Na rowerze. U nas się godo, że się jedzie na kole, nie na rowerze. Wiesz, pamiętać, a? Tak. A co ciotka ma na nogach? Klapki, szczewiki się u nas godało na te lacie. Chodź Wiki na bok, bo nas przyjedzie, bo jeżdżą te głupie loki. Czasami tu masz taką drogę na boku, uważaj. A ciotka niech przejedzie, ona się tam... Co? A co to są tam za druty na wierzchu? Widzisz tam, patrz Wiki? Takie grube druty, co to są? Atrakcja, nie. To nie jest trakcja. Co tam w tych drutach płynie? O, pamiętasz na czym to teraz jadą? Tak. Na czym? Na czym? Na kole. No widzisz, już umiesz. No, już umiesz. Jeszcze parę razy to już będziesz wiedziała. Ty słyszałaś o tym komporcie, jak to taki mały Jasiu, to on nie umiał go dać, nie? No. Nie umiał go dać do 7 roku życia. Kiedy siedzą na drzewie. To jest trasa, wiesz? Siedzą kiedyś przy obiedzie, rozumiesz? I ten Jasiu nagle się odezwał i padł, a ka jest kompot? A mama tak zdziwiona padł, Jasiu, ty godasz, tyś przez 7 lat nie godał. A on godał, no nie godałeś, bo zawsze na obiad kompot był, nie? No. Ja, ale teraz tak ludzie nie tego. Wiki, ty wymaciał tam w Anglii na obiad kompot. Oni mają dżusy, same soki tylko, nie? Dlaczego te zielone są te drzewa? A jakie miałyby być? Czarne. Czarne? A kto ci tak godał? Mama. O, to ta mama już nie pamięta jak tu była. Bo u nas Wiki, u nas na Śląsku no czarny to jest wągiel, wiesz? A widziałaś wągiel jak wygląda? Tak. Widziałaś? Jak tu pierun dupnął w te drzewo, patrz. Co? Jak ty to godasz przy dziecku? Szczelu. U koniec łamany, tu widzisz ta Wiesz? kora tako tam. To normalnie I na połowę się, wiesz? pierun tam z nieba, pan Buczek się znerwował i gruchnął tutaj.